Ateşlemiyor herhalde. Neyse tamam boş ver. Elini tut, elini tutma. Ben mi ateşlemiyor? Ya o yüzden ben de kaldım hani. Ben yandım. Belki tamam üzerine bırak be. Yok tutun. Hop hop. Tamam. Hop. Boş ver. Ben Dur. Poz veriyorum kameraya. Vuruldum! Sen de sağ mısın? Abi sen oradan nasıl oldun benim şurada? Tamam merkez ya çıkartalım. Bilelim kaldı. Senin silah menzili bizimkinden çok daha uzun. Ben onu gördüm atıyorum yetiyor. Tamam bitirin ya. Abi hadi. Bir çıkartayım. Şeydi geldi.